Kembali lagi bersama saya Yuda Dwi Darmawan di channel Bad Project. Hari ini kita akan coba traveling ulang lagi ke Curug Grahong yang berada di Desa Kadaung, Kecamatan Cigudeg. Untuk lokasinya nanti kita taruh di deskripsi ya. Penasaran dengan tempatnya kayak gimana? Ikuti perjalanan kita hari ini. Oke. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Ya, sekarang kita sedang ada di perjalanan ke curugnya, baru setengah perjalanan. Lumayan capek. A few inches later. Oke guys, sekarang kita sudah berada di tempat tujuan kita, Curug Grahong. Bisa dilihat di sana, sudah terlihat air terjun kecilnya tuh. Mau tahu kelanjutannya? Ikuti perjalanan kita kali ini. Let's go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be right. Can you see forever we will go? Bang, capek bang. Bang, capek gak bang? Waduh, lumayan. Lumayan, tidur bang kalau nggak mau capek bang. Gak usah main ya. Iya. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come. Nah, sekarang kita sudah ada di Curug Grahongnya, tuh lihat di belakang tuh. Airnya lumayan bersih ya, masih air pegunungan gitu kan. Tadi kita dari rumah sekitar 1,5 jam, 1 jam lewat. Biaya kesini juga lumayan ya, murah. Masuk sekitar 5.000, parkir 10.000. Nah, parkirnya nih agak lumayan mahal juga, 10.000 nih. Buat satu motor tuh 10.000 tuh. Terus ada lagi di depannya lagi, setelah mau masuk ke area sini dipintain lagi 5.000. Jadi total kita ke sini sekitar 20.000 buat satu orang. Ya lumayan masih terjangkau lah buat kaum yang keuangannya tipis, bisa datang ke sini. Duit sedikit tapi kita bisa menikmati keindahan alam seperti ini. Kalian para pecinta curug, saya sangat rekomendasikan sekali tempat ini. Tempatnya sangat indah, tapi sayang ya, seperti biasa orang Indonesia tuh kalau buang sampah tuh gak pernah pada tempatnya loh. Masih banyak banget yang buang sampah, mulai
mulainya dari diri kita sendiri juga. Kita buang sampah pada tempatnya. Jangan sampai tempat yang sudah seindah ini dirusak oleh sampah. Nanti sore kita akan coba untuk mandi di Curug Rahong. Oke? 2 hours later. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Oke, cukup sekian perjalanan kita pada kali ini. Kalau kalian tahu tempat-tempat yang murah dan terjangkau, silahkan komen di bawah. Jangan lupa like dan subscribe. Dah. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go. Ya, kali ini kita sudah ada di Curug Rohang. Kalian para pecinta-pecinta curug ataupun air terjun ya sama aja ya. Curug sama air terjun. Kita rekomendasiin sekali. Ya, recommendation.